O'r Rhosydd. Rhian Davies, cangen Rhiwlas, a chwaer yng nghyfraith Eirian. Fi'n holi Eirian Glennie. Tybed a fi'r rhai ohonoch yn crwydro'r ardal wrth ymweld ag Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam eleni. Tasech chi wedi croesi'r ffin i Bywys a Gogledd Maldwyn ac ardal Sycharth, byddai modd darganfod siop fach annisgwyl y tu allan i bentref Llansilin. Siop Organig O'r Rhosydd, sy'n cael ei rhedeg gan Eirian Glennie, aelod o gangen merched y Wawr, Rhiwlas. Pan ddaeth cais gan y Wawr i lunio erthygl ar y thema amaeth, natur, gwyddoniaeth neu fyd gwyrdd, doedd ond un opsiwn ar gyfer testun y darn, gan fod Eirian yn ticio bob bocs. Fel cyn athrawes ffiseg yn ysgol Morgan Llwyd, wedi i magu ar fferm deuluol a chymuned amaethyddol yn Rhiwlas, mae natur yn agos iawn i'w chalon, ac mae hi mor angerddol dros yr amgylchedd a chadw'r byd yn wyrdd, nes iddi fynd ati i ddechrau i busnes ei hun, ac mae hi bellach yn flat out yn rhedeg siop organig O'r Rhosydd, o'r hen sguboriau yn ei chartref a'r gyrion pentref Llansilin. Pam organig? Mae'r amgylchedd a phoeni am ddyfodol y blaned bob amser wedi bod yn bwysig i mi. Yn y bôn, troi'n organig yw'r ffordd hawsaf o wneud be fedra i achub y byd. Mae'n debyg bod fy magwraeth cefn gwlad ac arferion cenhedlaeth fy rhieni o ailgylchu ac ailddefnyddio popeth a pheidio cynhyrchu gwastraff wedi bod yn ddylanwad arna i. Yn ogystal â moesau ysgol Sul Rhiwlas, o fethu disgwyl i eraill wneud pethau nad oeddwn i'n barod i'w gwneud, a bod angen i ni gymryd cyfrifoldeb. Mae'n bwysig i ni gyd arwain trwy esiampl a cheisio gwneud y pethau iawn. O'r holl symbolau sydd i'w gweld ar bacedi a labeli bwyd y dyddiau hyn, y symbol organig yw'r unig un sydd wir yn dweud unrhyw beth am y ffordd y mae'r bwyd wedi gynhyrchu ac am yr amgylchedd. Mae symbolau eraill yn dangos pa mor dda neu ddrwg ydy cynnwys y bwyd i ni, ond mae'r label organig yn gwaranti bod y bwyd wedi gynhyrchu yn y dull mwyaf naturiol. Mae bob amser lle i wella wrth gwrs, trwy edrych am gynnyrch mwy lleol a llai o ddeunydd pecynnu. Fel plentyn, roeddwn i wrth fy modd gyda'r wombles a'i neges syml fod gwastraff a sbwriel yn ddrwg. Mae geiriau'r gân, making good use of the things that we find, things that the everyday folks leave behind, yn rhywbeth y dylen ni gyd anelu ato'n ddyddiol. Beth oedd yr ysbrydoliaeth i agor siop? Roedd o wastad wedi bod yn freuddwyd. Tra ro'n i'n magu trio blant y gwnes i'r penderfyniad, mae dim ond bwyd organig oeddem am ei fwyta fel teulu. Ond roedd hi mor anodd wrth fynd i siopa. Bod nifer o siopau yn gwerthu cynnyrch organig, roedd y bwyd organig yn eistedd ochr yn ochr a bwyd di-organig ar y silffoedd. A bron iawn bod rhaid mynd trwy'r broses wrth godi pob eitem o ddarbwyllo fy hun fy mod yn gwneud y penderfyniad cywir. Hawdd iawn oedd cymharu prisiau a dechrau amau fy mhenderfyniad.
Y gred gyffredinol ydy fod bwyd organig yn ddrud neu'n ddrytach. Ond y gwirionedd ydy, mae popeth arall yn ddrud os ydych chi'n ystyried y gost ar yr amgylchedd o'i cynhyrchu. Sut ys ti ati agor y siop ac adeiladu dy fusnes? Roedd siop gymunedol fach yn arfer bod yn Rhyd y Croesau a Llansilin. Wrth gwrs, roeddwn ni'n awyddus i'w cefnogi, ond gan nad oedden nhw byth yn gwerthu cynnyrch organig, doedd dim byd yno yr oeddwn ni am ei brynu. Yn 2010, es i â stondin bric a brac i farchnad wythnosol yn neuadd Rhyd y Croesau. Es i â jam cartref ac wyau yr oedd ein lleir wedi dodwy, flapjacks a scones. Ac ar ôl talu 50 am y bwrdd, dod adre efo 15 punt a 56 o elw. Fe dyfodd y busnes yn raddol dros y blynyddoedd, a phan roddodd y ddynes oedd yn rhedeg y stondin gacennau'r gorau iddi, dechreuais wneud cacen ffrwythau, bara brith, Victoria sandwich, gan ddarparu cacennau hefyd i siop y pentref. Gan mod i'n coginio mwy a mwy, roedd yn gwneud synwyr i mi agor cyfrif gyda'r cyfanwerthwr Siwma, mwyn archebu sachau o flawd organig a chynhwysion eraill. Roedd yr archeb yn tyfu yn fusol, a dechreuais archebu mwy a mwy o stwff amrywiol mwyn i gwerthu ymlaen ar y stondin. I ddechrau, pethau fel tiniau tomato, ffa pob, ffacbys, cornflakes, te, coffi, sebon. Pethau y gallwn ni defnyddio fy hun pen nad oeddwn ni'n llwyddo i gwerthu ar y stondin. Yn y cyfamser, roedd y pantri yn gorlenwi, a ffrindiau a chymdogion yn aml yn galw heibio i chwilotad y pantri a phrynu ambell i beth mwyn osgoi gorfod teithio'r holl ffordd i dre croesoswallt i siopa. Bu'n rhaid clirio un o'r sguboriau ar y biarth i storio popeth, ac yn naturiol, gydag amser, fe ddatblygodd hwn yn siop. Dwi bellach wedi ehangu ar draws 2 o'r sguboriau ac yn defnyddio'r pedwerydd fel storfa. Braf hefyd oedd gallu cyflogi Thomas y mab i wneud y gwaith adeiladu ar addasu'r adeiladau a defnyddio defnyddiau adeiladu amgylcheddol megis plaster calch. Braf hefyd oedd gallu cyflogi Thomas y mab i wneud y gwaith adeiladu ar addasu'r adeiladau a defnyddio deunyddiau adeiladu amgylcheddol megis plaster calch. Sut effaith gafodd Covid ar y busnes? Erbyn 2020, roedd hi'n dechrau mynd yn anoddach cario stoc nôl a blaen i'r stondin yn Rhyd y Croesau, gan mod i'n cario amrywiaeth mor eang o bethau erbyn hynny. Roeddwn ni hefyd wedi dechrau gwerthu bocsys llysiau a ffrwythau organig Riverford trwy'r siop. Pan ddaeth Covid, fe ddaeth y farchnad yn Rhyd y Croesau i ben, ond daeth y siop o nerth i nerth. Roedd nifer o fy nghwsmeriaid yn fregus ac yn hŷn, ac yn gyffredinol, roedd yn well gan bobl osgoi gorfod teithio mewn i groesoswallt i siopa. Roedd gen i ryw 20 o gwsmeriaid rheoledd yn ystod cyfnod y clo. Dwi'n falch i ddweud fod yr rhan fwyaf o'r gwsmeriaid yna wedi aros gyda fi ers hynny, a bellach mae gen i ryw 60 i 70 o gwsmeriaid wythnosol rheolaidd. Dwi'n cael cyflenwad wythnosol o stoc
gan ryw 5 cwmni erbyn hyn, gan gynnwys Blas ar Fwyd Llanrwst, Edwards Dairy yn y Waun a Babins Wood yn Whittington, ac yn cael cyflenwad misol gan ryw 4 cwmni arall. Pa fath o bethau wyt ti'n gwerthu yn y siop erbyn hyn? Popeth. Dwi'n coginio ar gyfer y siop 2 waith yr wythnos, ar ddydd Llun a dydd Iau, o 5 y bore ar y dyddiau hynny, ac yn gwerthu bara, flapjacks, bara brith, cacen lemon, cacen foron, cacen i cri, ac ambell i beth tymhorol. Er enghraifft, taffi triog a mince pies adeg dolig. Mi gydwais gofnod dolig diwetha, mod i wedi gwneud a gwerthu 700 o mince pies. Yn ogystal â'r cynnyrch cartref, wedi pecynnu mewn deunydd bioddiradadwy, a'r bocsys llysiau a ffrwythau, dwi'n gwerthu ffrwythau sych, cnau, hadau, tiniau, pasta, te, coffi, gwin, cwrw, olew olewydd, llaeth, caws, iogwrt, bwyd wedi rewi, cynnyrch glanhau, sebon, grawnfwyd, cairch. Unrhyw beth organig y gallai gael gafael arno. Dwi hefyd yn gwerthu ychydig o gelf artistiau lleol. Llueiniau llestri wedi eu printio, cardiau, CDs cerddorion lleol, a hyd yn oed blodau, compost ac egin blanhigion organig. Dwi bob amser yn edrych am gynnyrch organig gwahanol y gallai werthu, a gorau oll y mwyaf lleol neu o Gymru ydi o. Beth ydy'r cynnyrch diweddaraf i ti ddechrau gwerthu o'r siop? Dwi wedi mentro cydweithio gyda'r brawd mawr, Bryn. Mae o'n magu llon llaw o wartheg duon Cymreig yn Nant Hirwen, sydd ochr arall i fynydd y Gyrn o lle da ni yma yn Rhosydd, ac yn rhan o gynllun troi'n fferm organig. Dwi wedi dechrau gwerthu i gig yn y siop, a gwych yw gwybod bod y gwartheg wedi pesgu ar laswellt a chwyn o fewn pellter cerdded i'r siop, a dim air miles. Diddorol oedd dysgu'r enwau Cymraeg ar y cuts gwahanol i gyd, o steg balfais i frwgig i ochrau'r forddwyd. Yn amlwg, mae'r Gymraeg yn holl bwysig i ni fel busnes, ac mae popeth yn Gymraeg yn gyntaf yma. Mae nifer fawr o ddysgwyr lleol yn hoffi galw draw am gyfle i ymarfer i Cymraeg wrth brynu i nwyddau. A dwi'n falch o fod yn rhan o gynllun hapus i siarad mentra iaith Cymru. Mae siop O'r Rhosydd wir yn drysor annisgwyl yng nghanol cefn gwlad Maldwyn, ac yn werth galw heibio os ydych yn y fro. Dewch draw.